Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Chúng ta buk poro thangtong hankai chúng thaju baga nana bagi thangtongo lemuk sorawo omo ungka lemuk sorani thaju bagan tabuk o thaju bagan belai nam kora ungi tongo chúng thangu shogukya o thaju bagano mona o thaju bagano get chúng get bishigo habukya no bufungmu khanano rok abufungo bo buthai thaitongo hapono bishik porimane buthai kori yango hongkai tobo chali naithotok khaino thaitongo je thaimarok sini bolong karta wiko haisuk romjak bahai matang thar bai nim bolok aro tin thaisu bagana haye wow na thaisu packing khajak ma jotono bisingo amo yong rok te packing khajak bisingo habukya no nukhana buthai bahai te buirobo onek family to bugui picnic haikeli phai to khaya nanya phaibo thaju bagano ganor bonu khana thaju ta kale bahai khai gaje nik phai rok ga phai ha pediyo bagano gaje phai mahai mai rok rok khai ani video ni madam de na di thaju ta kale bahai thaju bufang buthai ingai belen na thotok ni tongkha mo hangkai views o thaju bagani bisingo tongtete phatani boundary ni bayar ni views ro bahai amako naimano te aro gari no khaiba kashi tangto tongo norong nukhana ikomono gari no khai nashidi thaju bagano bui chirai rok busuka thlai tongthulai mani tai thaju bagan sagatui biri tongka kaisa plan amon pore chung thaju bufang chara naikya chung thaju chara kaisa paikya chung 300 taka rei thaju chara kaisa pai tubukha thank you jotono ani channel narok hai sangnai tuma bagui